ngă, snăn yơh drei ƀuh ti kâo. Snăn msĕ si hruê thŭn mlan ti tlôn laih gao, hlei pô ñu pia đấu tranh nhân quyền, anăn jing drei ƀuh Rahlan Ngôl ayŏng. Snăn kơ klei đấu tranh nhân quyền anei, Yuăn lač không ngại khó ngại khổ, ñu nao jih năng yơh. Snăn drei ƀuh hră arăng kčŭt kơ ñu, dơ̆ng mơ̆ng ñu dôk ti Việt Nam dih, kyua klei đăo Aê Diê. Msĕ snăn, ñu amâo čiăng nao hŏng knŭk kna klin ôh. Yua dah khua êngiê jăn jing đăo blŭng êlâo, hlŏng hruê anei ih dlăng. Snăn kơ klei đăo ñu anei lu mnuih amâo thâo săng ôh. Kâo ƀuh. Snăn diñu lač snei, kâo ka tuôm ƀuh ôh đăo anei jing đăo blŭng êlâo, mơ̆ng đưm amâo mâo ôh. Djŏ leh brei ih hdơr, brei ih thâo. Si ngă, anăn jing ñu pia đi čar. Lu mnuih amâo thâo săng ôh. Ih hriăm, ih lam, ih iêp ksiêm, anăn kơ ih thâo. Ñu pia Aê Diê lĕ hdăng ktang, kdơ̆ng hŏng klei ktang. Snăn lah. Wăt tơdah ih sa êbâo čô tŭ mơh, ih nao amâo djŏ hŏng hdră aduôn aê, amâo mâo pô dŏng ôh lač pai. Wăt tơdah ih amâo mâo mnuih ôh, dua tlâo čô tŭ mơh, ih nao djŏ aduôn aê ñu srăng tŭ drông ih, ñu dŏng ih, yua dah djŏ. Ñu pia đúng sứ mệnh. Snăn lah. Dŏ sứ mệnh anăn yơh yuôm êdi amĭ ama. Jing dŏ mâo aduôn aê anei yơh yuôm êdi amĭ ama. Tơdah ih nao amâo mâo aduôn aê tăm arăng amâo thâo ih ôh, anôk ih nao arăng amâo mgang ih ôh, leh arăng ƀă wơ̆t ih. Mâo leh, mnuih mơ̆ng čar Mi thŭn 2001, ñu nao ti trại tị nạn, dŏ Mondulkiri, đĭ xe thô kơ Kur nao truh anăn. Arăng lač kơ ñu, hmei amâo dưi mgang ih ôh hŏ. Bloh bàn làm việc Việt Nam mă ih, ih čiăng mă, đuĕ mtam lah, mâo lŏ arăng tuah mă mtam lah. Bơ sa čô nao, mâo aduôn aê wăt ti dêh, UN năng wă nao, arăng gah lah pô dih pô anei, arăng gah jing, mnuih năng arăng gah. Bơ ih nao sĕ dŏ hlăp dŏ lĕ anăn kơ đi čar, ih amâo dưi lĕ ôh. Knŏng ih djai ai mang ih kơ. Leh mă ih arăng amâo thâo ôh. Dŏ ih truh tơ anăn arăng amâo mâo thâo ôh. Si bruă ih čang arăng amâo thâo, thâo ih nao bi mtuh trại arăng wĕ, ih ƀuh yơh anăn. Anăn ih khăm hiu, dŏ djăp bruă ngă. Ih khăm hiu. Amâo djŏ ai mang ôh. Snăn yơh, drei ƀuh dŏ bruă Rahlan Ngôl ngă, ti arăng điêt djăp pô jing mưč mač čuh čôč, ƀiădah ih amâo mâo dưi mưč ôh hŏng aduôn aê. Ih ƀuh diñu lač lu mnuih. Nao dlăng tivi gơ̆. Snăn ih ksiêm êdi 184 nước. Ih ƀuh yơh, nao dlăng tivi yơh leh. Ƀiădah hlăm anăn ti anôk arăng can thiệp arăng dŏng êdi jing Y Quynh Ƀuôn Dap. Leh anăn mnuih ñu dôk mă hruê anei. Y Krĕč Ƀuôn Yă, Y Pum Ƀuôn Yă. Leh anăn phung Hmông, leh lu mnuih mkăn đa. Leh truh kơ Y Pum Ƀuôn Yă ñu bi mdjiê, arăng ñăk jih. Snăn lah, ih phải hiểu. Djŏ ôh, jing ih, klei mĭn ih, ih čiăng dŏ sa čô mnuih ih anăn yơh, ih mpŭ, ƀiădah bơ ñu amâo mâo klei dưi ôh. Snăn lah mâo leh, jing arăng lač drei, drei hưt mlŏ jăm mơh. Tơ mâo anh ai yơh, kâo dưi mnuih kâo anh ai yơh, kâo čiăng brei arăng ƀuh anh ai yơh, arăng lač, kâo lač djŏ jăk ai. Ƀiădah bơ anh ai amâo mâo dưi truh tơ anăn. Hŏng ih bi mni, mâo leh tơ anei. Pô lŏ kơ anak ñu ti Malaysia, ti Singapore, ti Philippines anei arăng mă. Ngă brei hưn brei hŏ aduôn aê hŏng khăm sa, nao tlaih brei anak ñu, ba wĭt blui. Tlaih mơ̆ng anôk arăng mă, lŏ mă leh mă, arăng brei lŏ mă bruă. Ñu amâo bi mni ôh pô anăn, ñu bi mni mnuih mơtuôm dih. Nao dih, pô anei hai dih, nao dih ñu lač. Ih dlăng gơ̆ si snăn. Khŏ leh mnuih anei, djŏ mơh, hưt leh, suin leh, Jarai leh. Djŏ mơh, ih bi mni mnuih bi mtlaih anak ih anei, si nao bi mni pô dih lah. Anăn drei ƀuh, mnuih drei klei ñu khăp mdê mdê lah. Ñu amâo thâo săng mă. Leh anăn drei ƀuh ngày 22 tháng 8, mùng 10 tháng 12. Anăn jing arăng bi hdơr hruê arăng ngă jhat, hruê arăng bi mdjiê phung đăo. Ƀiădah ih dlăng ñu bi hdơr hruê anăn, ñu báo hruê anăn, ñu mă rup, ñu chụp tưởng niệm. Dơ̆ng mơ̆ng ngày 15. Ih ƀuh yơh. 15 tháng 8 ñu đĭ leh. Cộng sản ƀuh ñu dưi lui wơ̆t hă. Ih bi hdơr hruê dŏ arăng hành hạ dŏ phung đăo. Cộng sản mă ih, Cộng sản čăm ih, cộng sản biêng ih, anŭn ñu pia tơlơi kơtang, kơdơ̆ng tơlơi kơtang. Arăng mă ih, krư̆ ti ngày 18, ƀôdah ngày 20. Cùng lắm ngày 21, 22 tui anŭn jih yơh. Arăng mă ih 23, 25, 26, arăng mơ̆ yap dŏ hrơi anŭn. Quốc tế arăng can thiệp ôh, ih ƀuh yơh, snăn lah. Anŭn ñu pia dăng kơtang, dơ̆ng tơlơi kơtang ñu mơ̆ mơneč sai. Ƀiădah mơ̆ mơnuih ngă chính xác vào ngày 22 tơ̆ng. Arăng ngă ngày 20, arăng ngă ngày 19 ñu tlaih. Ngày 22 anŭn ñu mơ̆ hriăm hră ôh, ñu mơ̆ čiu ôh. Dah ñu blang tơlơi Ơi Adai blŭ lĕ ñu hlŏng dlao wač kơ arăng. Jing ih blang tơlơi Ơi Adai blŭ, ƀiă kơ dih ih anŭn. Khua sang yang lĕ ih. Ding buăl Ơi Adai, čô anak Ơi Adai lĕ ih. Ih ƀuh yơh, ka laĭ yơh ih khua pơtô. Ƀiădah si ih lŏ dlao arăng lĕ nao. Ti anôk ih blang. Ti anôk arăng pah miêng điâo ih brơi miêng hnuă. Arăng brơi ih bap sa kơnuang ih bap dua kơnuang. Lĕ ih pap brơi tơlơi soh arăng dŭm ih pap brơi. Dua blư̆ hĕ, klâo blư̆ hĕ, 10 blư̆ hĕ, yơh. Mơ̆ hmâo. Mơ̆ lŏ ƀiă 77 ih pap brơi. Tơlơi ih pap jih arăng pơdjai tŭ. Anŭn ih jing khua pơtô anŭn. Lĕ ƀuh ñu mŭn. Dŏ. Ñu mŭn ƀuh yơh. Yêsu jum jih jang mơnuih soh. Wơ̆t čăt, wơ̆t ƀai, wơ̆t soh, wơ̆t brŭ hiă jum jih. Pơtô jih. Ih ƀuh ñu pơtô kơ mơnê djai ung si ñu lĕ. Ñu pơtô kơ mơnê kơnhông si ñu lĕ. Snăn jing mơnê kơnhông ñu mơ̆ hđeh, ñu mơ̆ đah hơjăn ñu mơ̆. Mơnê blel, mơnê mrưh arăng laĭ. Arăng ƀing djai yơh, Trung Đông arăng ƀing djai anŏ hrơi anai. Ƀiădah lĕ kơnhal tuč, arăng dŏ trông čai guôn ƀing djai tơƀăng plung anŭn dŏ. Prê lĕ pơtâo djăp lĕ. Arăng djai jing mơnuih, arăng mơ̆ mơčăp arăng jing. Jing lĕ mlai mlang ƀôn sang, arăng ƀôn sang tơ ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn si ngă kơnhal tuč. Dêh laĭ Khua Yang Yêsu ka ƀuh, dêh laĭ guôn Yêsu, dêh laĭ guôn Yêsu. Yêsu nao mơtam. Yêsu mơ̆ blŭ lu ôh, kui tơlăn čih, ƀuh hră tơlăn. Hlơi hlăm phung diih amâo hmâo tơlơi soh ôh, brơi diih bhĭr boh tâo prŏng mơnê anai hlâo. Dêh laĭ ƀuh kâo soh lah. Dêh laĭ ƀuh kâo soh. Djŏp pô jing soh sơăi. Ih ƀuh yơh. Hlơi mơ̆ soh, đuaĭ jih tăm yơh. Đuaĭ sa čô, sa čô, sa čô huĭ Khua Yang đuaĭ mliat tăm. Laih anŭn jăn Khua Yang Yêsu sa čô mơnê kơnhông dŏ tui anŭn. Nao pul hria, ôn čum ti jơ̆ng Khua Yang Yêsu. Bi mni kơ Khua Yang Yêsu kơ yua arăng mơ̆ djai ñu. Khua Yang Yêsu laĭ kơ ñu si ngă. Nao wĕ mơnê kơnhông ah. Mơ̆ng anai, ti anăp đăm lŏ soh dơ̆ng ôh, mơ̆ng anai kơ tlôn tơlơi soh ih. Jing kâo lăm laih, jih jang phung hmei tŭ ư laih, ih mơ̆ hmâo soh. Dŭm anŭn ih. Si ngă ih tlaih mơ̆ng tơlơi djai, ih lŏ čang kơ tơlơi djai mơ̆. Ih tlaih mơ̆ng tơlơi dŏ djai nao kơ tơlơi hơdip. Ih bi mni yơh gơ̆. Ƀuh pô anŭn ih čuh kơbao kơ năng laih lah, čuh êman kơ năng mơ̆ jing ih tlaih mơ̆ng tơlơi djai. Ƀuh Khua Yang Yêsu dah mơnơ̆ng arăng ngă yang lah. Ih ƀuh yơh, ană snăn lah. Snăn mơ̆ ih phải thâo săng jing kơđi čar dăng kơtang kơdơ̆ng hŏng tơlơi kơtang. Snăn ñu. Mơ̆ng ai ih kơtang, mơ̆ng ai kâo kơtang, si mơneč ih, si mơneč kâo. Ñu pia một cái bẫy. Mơneč lah kơ ƀing pơla. Mơneč. Snăn drơi phải thâo. Drơi phải thâo kơ dưi, drơi ƀu thâo kơ dưi ôh. Snăn ñu, anŭn jing djŏp mta arăng hao. Sĕ si Ơi Adai laĭ. Djŏp bruă drơi ngă, drơi yăl dliê. Găl djŏ mơ̆ arăng čang hmư̆, drơi yăl dliê mơ̆ găl mơ̆ djŏ arăng čang hmư̆ ôh. Yơh mơ̆. Ñu pia mơnuih thâo kơđi. Sĕ hlăm ƀuôn sang hmei yang yŏng. Ih dăn, mĭ găl wa, mĭ găl yŏng. Ih ƀuh yơh thâo kơđi ƀĕ dir yang wa. Sĭt blŭ kơđi tăm. Dêh čang kơ pô anŭn, dêh čang kơ ñu, dêh čang kơ ñu. Djŏ hĕ, mơ̆ djŏ hĕ, ti anôk ñu dŏ, ti pô anŭn ñu thâo kơđi. Ñu plĕč, wĭt plĕč nao, plĕč, wĭt plĕč nao. Dưi ñu hă, arăng. Jih sa boh ƀuôn sĭt iâu ñu dưi ñu yơh. Sĭt ñu laĭ ih čuh êmô, čuh êmô yơh. Čuh kơbao, čuh kơbao yơh. Arăng pơkôl ung mô̆, arăng pơmsao ung mô̆. Iâu ñu laih mơtam. Nao. Mang neh pơ ƀuôn đon anŭn pơmsao ung mô̆. Pơčăm pơbiêng pŏk tŭng lă čih. Laih yơh. Iâu mơtam. Yang ayŏng ơi dăn nao mơtam. Blŭ đĭ juh, tlam. 3, 4 mông. Laih tơguan nao ai ñu tlam biă. Ƀuh ŭn ƀơ̆ng nơ̆ng. Tŏh mơtam blăk iâu ŭn ƀơ̆ng nao ƀơ̆ng yơh. Ŭn ƀơ̆ng mơtam si ngă ŭn ƀơ̆ng blăk nao. Pă drơi đai kơ ih mơ̆ng hai. Lĕ ană kơ đŭk găt đơ anai, kơ ka lŏ đai ôh. Ti ôn mă anai, wa. Mă ôn kuăt ku prong anŭn yơh. Mă prong anŭn. Si ngă anai kơ rông lă wa. Mơ̆ mơ̆ lŏ rông ôh. Mă ih sĭ kơ lĕ mă anŭn, mă anŭn. Čang tơ ih mdei mơ̆ sa ôn mơ̆. Ih mơ̆ mă kơ David. Mă ôn prong anŭn kơ yang yong ai dăn. Čuh ôn anŭn, ba wĭt pha. Ƀơ̆ng tloh hơ̆k, ƀơ̆ng tloh hơ̆k. Mĭ ma ih ngă mơ̆ yơh. Ih ƀuh yơh. Anai yong ngă. Răng tơ ih lĕ phung mơ̆ yơh. Phung mơ̆n dai dai dai. Anai, snăn lah. Ñu phán quyết tăp anŭn nao tăp anŭn. Anŭn rơpia mơnuih thâo đĭ. Lĕ arăng lŏ blŭ ôh, jih jang arăng huĭ ai yơh. Ih ƀuh yơh. Ñu pia luật dŏ tŭk, dŏ dân tộc, dŏ Đêga dai. Dŏ khua phat đĭ. Arăng tôn trọng snăn. Ih ƀuh yơh. Mĭn anai lông lač lah ñu mơ̆ tŭ. Đai mơ̆ anŭn kơ David ñu lĕ, kơ đĭ ta anai. Ya ñu tŭ ih, kâo čang ih mdei. Ka ôh anai hŏ, kâo yua lơi mô ñu lĕ, dăt ih lŏ pơčăm mơ̆ng mô, kâo yua lơi mô ñu lĕ. Ƀơ̆ng ih mơ̆ng kơnô ih lŏ ih dăt anŭn ñu lĕ. Hŏ ih blŭ kâo. Lui ih. Dah ih mô ƀao anŭn, kâo brơi ih lui anŭn ñu lĕ. Ih wĭt, sa čô wĭt ƀôn đom lĕ. Sa čô dŏ ƀôn thă ñu lĕ. Lăng anŭn tơm ñu nao. Arăng mơ̆ čŏng ôh kơ ƀing pơla. Mơsĕ snăn. Snăn mơ̆ kâo mă lĕ rai lăng. Drơi ƀuh jing hơdră phiăn čar gŭm. Hlơi pô dŏ tui ba, anŭn drơi ƀuh jing khua pô pơtô Ralan Ngôl yơh. Snăn ih dlăng, sĕ dŏ hlăp lĕ, ih dlăng, sĕ si Khua Yang Yêsu ih dlăng. Hlơi mơnuih amâo mâo đaŏ ôh, amâo thâo săng si klei đaŏ jing, jing lĕ ñu dlăng ai mang, ñu mưč mơ̆ ai. Ih ƀuh yơh. Ñu lač, jing kâo dŏ pơ sang ană krư̆. Ñu lač, Yuan dăng Yuan ñu pô, ih đaŏ, kâo đaŏ, guah kơ pioh mông, guah kơ pioh mông dŏ ih kơi anŭn. Đức Huy. Kơ pioh nanao yơh, mâo phung đeh dam, phung wa wa ƀai. Ñu ngêñ. Ñu lač, ih đaŏ, kâo đaŏ, anŭn kâo đaŏ čô, mơ̆n anŭn kơ lač. Ñu lač, ƀơi Yêsu djai lŏ hơdip, ƀơi ih lŏ djai lah, ih lŏ hơdip lah ñu lač. Sơtăm ñu lač kơ. Ñu lač ih đăm blŭ snăn ôh kơ lač. Yua mơ̆ kâo hmư̆ dŏ Đức Huy kơ lač. Ih blŭ snăn lĕ mơ̆ djơ̆ ôh. Miêt mơ̆ djơ̆ ôh. Ñu lač dih ñu mâo Aê Diê, ñu mâo klei mơyang, ñu Aê Diê, ană Aê Diê klei mơyang. Kâo mơ̆ mâo mơyang ôh. Kâo djai brŭ luč djai ñu djai lĕ ñu ană Aê Diê. Ñu lŏ hơdip ñu dih. Ih blŭ snăn mơ̆ djơ̆ ôh. Drơi mơ̆ djơ̆ jing, yom. Ih ƀuh yơh. Jing Aê Diê mă, ñu jing ngă mơyang. Thâo ih brơi ñu djai, thâo mơ̆ ih lĕ djai hiam lŏ. Ană snăn lah. Anŭn yơh jing, drơi ƀuh, ñu thâo săng. Ih ƀuh yơh. Yuan, sa čô đaŏ, sa čô mơ̆ đaŏ. Dah pô dih pô đaŏ yơh. Si Aê Diê lač snăn yơh. Ih ƀuh yơh, ană snăn lah. Lŏn ala srăng ih gao tuč, klei kâo blŭ mơ̆ srăng gao tuč ôh, ñu lač ih ƀuh yơh. Ih ƀuh mơ̆, kơnuk kơna čư̆ dŏ mơ̆, čih leh rai tuč leh, luč leh. Ƀiă dah, ih dlăng msat kung zap ih lăng ƀôn than. Arăng čăm mơ̆ msat, mơ̆ mâo arăng bơ̆ arăng tu sửa. Siam ai mơtam, mơ̆ mâo pô čŏng ngă ôh, jing dŏ kơnang Aê Diê. Ih dlăng msat ƀing lŏn kŏn dih iâu, arăng ruh jih, arăng jih, arăng biêng jih. Mơ̆ mâo pô can thiệp ôh. Dŏ Aê Diê ih mơ̆ dih ôh jih. Snăn lah, snăn drơi ƀuh jing yuôm, anai ih siam ih lăng ih thâo yơh. Snăn mơ̆, hrơi anai drơi ƀuh, si ngă. Jing pă boh čar. Sa, jing čar Khač. Lŏ. Kơnô sô jum tam yơh, dua, jing čar Nga. Klâo, jing Cuba. Pă, jing Bắc Hàn. Pă boh čar ih yŏng khua. Jing phung klin anai. Klin ngăn anai. Tŭ ư. Sa djuai ana Đêga. Sa djuai ana Đêga. Dưi mơkŏ jing sa kơnuk kơna. Khual ih ngiê jăn. Snăn drơi kăp dlăng tim lăng păn anai. Ơ, si ngă ñu tŭ ư hlâo, jing cộng sản tŭ ư hlâo. Snăn ñu mâo hơdră, mâo mơneč leh. Ƀiă dah, ruai tơ anŭn. Si klei srăng truh kơ kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, drơi kăp dlăng, ƀiă rĕ anai, sĭt sĭt tŭ.